Jongoli Lila Madhobini hamjakmao kulugwi nai. Boni dol Jongoli a Madhobi bai kok salaimano puito bo naimaya wngwi nai. Boni yakni je yago tongmani abo yorwi ri rwkha, bo Madhobini hamjakmao aswk khe kulugwi thangkha. Haikhe bo a Madhobino bo hamjagwi aswk khusi khe mwsai tongmani no a Madhobi bongno khogwi nai kharwi thangkha. A Jongoli Lila hamjaknai bwrwi haino hai aswk kutung pore bo a bolongo phaikha. A bolongo phaimani bagwi nai a Lila Jongolini logini dolrok nuhunwi nai chirikhorkha. Chirikhorwi nai sahankha Lila Jongolino. Hinkhe bo sai manwi nai waisa jut chajagwi nai nahanwi nai agogwi phaikha boni a bwrwi phainai digi. Bo boni a bwrwino nugwi nai aswk khe tongthokjakha je boni a bwrwino nukmani boni yak style rok mwsamani, je boni totra kolwi mwsamani, je boni pick up rok khwlainai mwsamani, design oino rokom oino rokom khe bo boni a bwrwino nugwi nai mwsakha. Haino hai boni a bwrwi bo bono mwsama nugwi nai bo bo jut chajakha aswk kutung pore bo bai malaikha hinwi nai. Boni a bwrwi bo haino koiligwi nai boni a bwsaino mwsai phunukha. Hinkhe borok bwswk khe tongthokjakha aswk kutung pore malaimani bagwi borok kwnwino ekdom kha baksa khe tongthokjaklaikha. Lila Jongoli bo boni a bwrwino aswk kheno khatangjagwi nai naisingwi tongo. Salsa bono yakarwi thangphano haino hai bo ano rutugwi nai salsa phainai hinwi nai bo boni bwrwino mai twi chayawi nahar naharwi tongo lama digi. Hinkhe haino tini hinkhe phai sokbaikha boni a bwrwi bo khatangjagwi nai boni a Jongoli Lila no naina bagwi nai sokpaikha. Hinkhe bo finally bono pusak rok direct mokologo silwi rwkha Jongoli system khe Lila. Hinkhe bo wngkha Lila songni Jongoli kotor. Hinkhe bono thangwi nai khulumlaikha. Boni bwrwi bono se, "O naga Lila," hinwi nai se direct rengmani loge hamjakmani digi thanglainai hinwi sama loge bo wase aswk khe bwkha tongthokjakha. Direct sakani se bwkhalai phai siri wase chirigwi nai. Aswk khe boni bwrwi bono hamjak hinwi nai bo tongthokjakha tako. Wngkha boni bwrwi bai malaiyani malaimani bagwi tongthokjagwi nai. Direct boni bwrwini gana gana khe maksi ongwi tongsiro. Mokol korop liya, koto komai lai liya. Borokni mwsamungo hinkhe borok haino hai malaimani pore se buroni jani but bokhorok jono kaisa kaisa nawi nai se borok ase but bokhorok twi nai se mwsalai nai direct nailai nailai rwchabwi tonglaikha, aswk khe tongthokjaklaikha. But bokhorok bo yago kaisa kaisa najak, a but bokhorok bo bono phunugo, bo bono phunugo. Hinkhe tabuk hinkhe Madhabi bai Naga Lila no direct kairi rwkha borokni Jongolini kotor. Video no kaham nangjak tongkha hinkhe like, share, comment, subscribe khaina tapung.